Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Bonsoir à tous. Bonne et sainte année 2025. Grâce et paix à vous, auditeurs de Radio Maria. Et merci d'être là en ce premier vendredi de l'an 2025 pour notre émission Nos amis du purgatoire. Je suis heureuse de vous retrouver avec Marie et la grande famille des dévots qui vous aident à prier pour vos proches défunts. Chers auditeurs, au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Je souhaite à tous les auditeurs d'excellentes conditions d'écoute. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, je vous propose comme thème la joie du ciel. Et la parole de Dieu se trouve dans la première lettre de saint Paul aux Corinthiens, chapitre 15, verset 28. 1 Corinthiens 15, verset 28. Et lorsque toutes choses lui auront été soumises, alors le Fils lui-même sera soumis à celui qui lui a soumis toutes choses, afin que Dieu soit tout dans tous. Les anges du ciel et les saints, en vertu de la communion des saints, les anges du ciel et les saints s'intéressent beaucoup à notre progression vers Dieu, sur terre ou en purgatoire. Leur joie ne sera complète et définitive que quand la création sera parvenue dans la gloire de Dieu, quand le Christ se sera tout soumis et qu'il se soumettra avec tout au Père, qui remplira tout de sa gloire. Alors, Dieu sera tout en tous et en tout. Bayaya ya luzolo, bonne année ya beno nyonso moto ke na kulanda émission Nos amis du purgatoire. Bubu yayi beto ke na kuzonzila kilengi ya zulu. E ndinga ya Nzambi beto me kuwa ke na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 28. Yina ke na kuzonza ti na mansuka ya ntoto yayi, beto nyonso ke vanda muntu mosi, dans l'unité, samu na Christ, yina ke zaba kuvukisa beto. Beto ke na kuwa ti ba ange ya zulu na basantu, c'est-à-dire bayina nungaka me kota déjà na paradis, ba ke vandaka kintwadi na beto. Moto ke ntete na kuzinga awa na ntoto, to bampangi ya beto yina ke na kusukuka na purgatoire. Kilengi ya bawu ke vanda ya kufuluka na ntangu yina beto nyonso ke kota na nkembo ya Nzambi. Yina ni kilengi ya yina ba ke zonzilaka, na yina ba ke bokilaka la communion des saints, kintwadi ya basantu. Ya beto moto ke ntete awa na nzila, beto ke na kudiata ntete na ntoto, na bampangi ya beto yina ke na kusukuka na mpasi ya purgatoire, na bayina me kununga me kota imeni na paradis. Yina ni kintwadi ya basantu, la communion des saints. Dans leur glorification de Dieu et dans leur joie, ils sont avec le Christ en intercession pour nous qui poursuivons notre pèlerinage terrestre et pour les âmes du purgatoire qui s'acheminent douloureusement vers le ciel. C'est pourquoi il y a plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentir. Unis à Jésus, les saints exercent une attraction sur les âmes du purgatoire et sur les vivants de bonne volonté. Beto ke na habitude ya kuzonzaka, le salut est individuel. Mais c'est discutable, le salut est individuel. Muntu ni muntu fwana kusala ngolo na kudiata na nzila ya busantu. Kasi, samu na yina ba ke na kubokila kintwadi ya basantu, beto fwana kupesana maboko na kudiata kisika mosi na bampangi. Que les plus forts soutiennent les plus faibles. Samu ti na kilumbu yina, Nzambi ke demander nge, yandi ke yufula nge, wapi mpangi ya nge? Nge lenda kudiata nge mosi ve na nzila ya busantu. Samu ti kilengi ya zulu ni kukabula kilengi yango na bampangi. Kana nge ke kintwadi na bampangi ve, nge lenda kuzonza ve ti nge ke na kati ya kilengi. Kilengi ke vandaka na ntangu yina beto kele kintwadi na bampangi. Na ntangu yina beto ke na kupesana maboko, yina beto ke na kusalasana. Ya ke mpasi mingi na mutindu beto ke na kudiatila awa na ntoto, na kutala kintwadi yina. Mais en tant que chrétiens, nous savons que nous aurons des comptes à rendre sur la manière dont nous aurons vécu avec notre prochain. Beto lenda zonza ve ti yina mambu ya yandi na Nzambi ya yandi. Si yandi ke na kulenda ya yandi ve kudiata na nzila ya Nzambi, nous aurons des comptes à rendre. Mpangi ya nge ke na kukwenda na nzila ya imbi. Nge ke na devoir ya kurappeler yandi, ya kuramener yandi na nzila ya Nzambi. C'est un devoir pour tout être humain, pour tout chrétien. Nge lenda bika ve mpangi yina ke na kwenda na nzila ya imbi, nge ke na kutala yandi, nge ke na kusekaka. Nge ke na kuseka yandi bubu yayi, mais zaba ti kilumbu Nzambi ke yufula nge ba compte na mutindu nge me kuvanda kintwadi na bampangi. E ni kuna beto ke vutukaka toujours na yina ba ke bokila la communion des saints, parce que nous devons nous soutenir. Les saints qui sont parvenus dans la béatitude intercèdent pour nous. Les âmes du purgatoire qui souffrent encore intercèdent également pour nous. Et nous, vivant sur cette terre, nous avons le devoir de prier pour les âmes du purgatoire. C'est le lien qui existe entre les trois églises. L'église souffrante, l'église militante, l'église triomphante. E ni beto ve bantu muntu ke kwisa kucasser lien yina Nzambi créer ke samu na ba trois églises yina. Bayaya, na manima ya nzimbu beto ke zaba kucontinuer émission ya beto. Fidèles auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission et nous parlons ce soir de la joie du ciel. Les anges interviennent sur terre pour réaliser le plan de Dieu, afin que toute l'humanité retourne vers Dieu et parvienne à la gloire du ciel. Na plan ya Nzambi, yandi zolaka ti babana ya yandi nyonso vanda kintwadi na yandi. Mais samu na masumu ya beto, luzingu yina beto ke na kunata, mingi ke na lenda ve kukota na inzo ya Tata. Sinon, programme ya Nzambi vandaka ti babana ya yandi vanda na kati ya inzo ya yandi. Soyons dans la joie et dans l'allégresse, rendons gloire à Dieu. Apocalypse chapitre 19, verset 7. Par notre aide aux âmes du purgatoire, nous favorisons leur entrée dans le ciel où tous les anges chantent leur joie. Apocalypse chapitre 7, verset 12. Na yina beto ke pesaka maboko na bilunzi ya purgatoire à travers misambu ya beto, ba sacrifice yina beto ke sala samu na bawu, ba messe yina beto ke lomba, ba chapelet, ba mortification, chemin de croix, bref, tout ce que nous pouvons faire comme suffrage en faveur des âmes du purgatoire. Beto ke fungulaka bawu mielo ya zulu, sika yina ba ange ke na kukembela Nzambi. En délivrant ces âmes bénies par nos suffrages, non seulement nous glorifions Dieu, mais nous réjouissons tout le ciel. Na yina beto ke basisaka bilunzi ya purgatoire na boloko yina ya mpasi, beto ke kumbisaka Nzambi, e zulu nyonso ke yangalalaka. Beto me tanga yawu, kilengi ke vandaka na zulu, kana musumuki me kuviluka. Kilengi ke vandaka na zulu. Nous parlons aujourd'hui de la joie du ciel. Kilengi ke vandaka na zulu, na ntangu yina kilunzi ke basikaka na purgatoire, ke kotaka na zulu. Ya ke vandaka matanga ya nene kuna na zulu, samu ti luzolo ke lomba ti beto vanda kaka beto mosi ve na kilengi ya Nzambi, kasi beto sala mpe ngolo pour que bampangi ya beto, bawu mpe bakota na kilengi yina. Un pour tous, tous pour un. C'est la loi de solidarité qui régit l'univers des fidèles de Dieu, aussi bien au ciel et sur terre qu'au purgatoire. Tout le ciel est mobilisé pour le salut de la terre et la fin des peines des âmes souffrantes du purgatoire. Un pour tous, tous pour un. Kintwadi fwana kuvanda entre beto moto ke ntete awa na ntoto, na bilunzi ya bampangi ya beto yina ke na kutala mpasi ya purgatoire. Kintwadi fwana kuvanda awa na ntoto, na zulu ou na purgatoire. Zulu ke vandaka na kati ya kilengi na ntangu yina bilunzi ke na kumanisa mpasi ya bawu na boloko ya purgatoire. L'ange gardien de chacun y a une part active. Témoin des sentiments de l'âme et des dispositions de l'époux céleste, l'ange gardien leur sert d'intermédiaire, dit saint Bernard. À mesure que, purifiée par la douleur, l'âme se rapproche de Dieu, il porte au ciel, c'est l'ange gardien qui porte au ciel ses désirs brûlants, ses transports, ses soupirs. Lorsqu'enfin il la présente devant le trône de Jésus-Christ, il lui dit : Grâce vous soit rendue, souverain Maître, de ce que vous avez comblé ses vœux et les miens. La voici à vos pieds, déposez sur sa tête la couronne que vous lui destinez. Sa gloire est la vôtre, celle de son Sauveur. Na yayi beto ke na kutala rôle ya ange gardien na luzingu ya mosi na mosi ya beto. Beto ke zabaka ve importance ya rôle ya ange gardien na luzingu ya beto, samu na kilunzi ya beto, samu ti beto ke zimbanaka yandi. Beto ke lombaka ve yandi na kupesa beto maboko. Mais beto me zaba ti muntu ni muntu ke kwisaka awa na ntoto, Nzambi ke pesaka yandi ange gardien yina ke accompagner yandi tii na lufwa ya yandi, tii na manima ya lufwa. E ange yina ke vanda na kilengi na ntangu yina yandi ke na kufilisa kilunzi yina Nzambi confier yandi. Yandi ke na kufilisa yandi na mantwala ya Nzambi na ntangu yina yandi me kununga. Na yayi beto me zonza, beto ke na kutala wapi mutindu kintwadi ya basantu ke kusalamaka, la communion des saints. Muntu ni muntu ke na rôle ya yandi ya kujouer. Bayina me kota na zulu, basantu, ba ke na rôle ba ke jouer. Ba zola ti beto mpe mu ke teta awa na ntoto, beto kota na kilengi yina ya zulu, mutindu mosi na bilunzi ya bampangi ya beto yina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu na manima ya talatala. Bayaya, beto me kuma na ntangu ya témoignage par rapport na thème ya beto ya bubu yayi. Ce témoignage est tiré de la page 149 du livre Mois des âmes du purgatoire de Jean-Marie Girardin. Une personne qui avait passé sa vie très chrétiennement et dans la charité envers les âmes du purgatoire fut assaillie par le démon à ses derniers moments. Il lui semblait que l'enfer tout entier l'entourait de ses infernales légions. Le mourant opposait une vigoureuse résistance à tous ses assauts. Heureusement que, par ses suffrages, il avait favorisé l'entrée en paradis à un grand nombre d'âmes qui, voyant leur bienfaiteur dans un si grand combat, volèrent à son secours. Quelques-unes se précipitent sur les mauvais esprits et les mettent en fuite. D'autres entourent le lit du mourant pour le protéger. D'autres, enfin, se tournent vers lui pour le consoler. Il pousse alors un profond soupir et demande : « Qui êtes-vous de grâce, vous qui me faites tant de bien ? » « Nous sommes, dirent-elles, des habitants du ciel, que vos suffrages ont conduit à l'éternel bonheur. » À cette heureuse nouvelle, un sourire éclaire le visage du mourant qui rend l'âme dans une grande paix. Elle entra bien vite dans la gloire éternelle, au milieu des bénédictions des saints qu'elle avait arrachés au purgatoire. Bayaya, na témoignage ya bubu yayi, ba ke na kuzonzila beto muntu mosi vandi sambila mingi. Yandi vandaka na luzolo ya bilunzi ya purgatoire. Yandi vandi sambila mingi samu na bawu. Luzingu ya yandi nyonso, bilumbu nyonso, yandi vandi sambilaka samu na bilunzi ya purgatoire. Na ntangu yina yandi kumaka na lufwa, ntangu ya lufwa me lunga samu na yandi, yandi ke na kutala badémon me kwisa kuentourer yandi, ba ke na kumenacer yandi. Boma me sala yandi, samu ti ba vandaka mingi. Yandi ke na kunwana samu na kurésister na ba démons yina. Bayaya, beto ke tangaka na ba livre ti na ntangu ya lufwa, ou muntu yina ke vanda na kizunu, ou yandi ke vanda agité. Na émission lutaka mu zonza ti muntu yina me kuma na ntangu ya lufwa, meso ya yandi me funguka na yina ke na kwisa na mantwala, de l'autre côté, yandi ka se tala bamambu yina bayina ke moyo, ke kati pene-pene na yandi ke na kutala ve. Ba ke zonza na beto la tradition de l'Église, c'est-à-dire na ba témoignages, na ba écrits yina babantu me sonika samu na dévotion ya ba âmes du purgatoire. Ba ke zonzaka ti bayina nge vandi vanda kintwadi na bawu, ou yina nge vandi sadila. Si nge vandi sadila Nzambi na moment yina, Nzambi ke filisa nge ba anges ya yandi na kwisa kusoulager nge, na kwisa kuréconforter nge. Mais si nge vandaka kusadila Satan, ni ba démons ke kwisa kunwanisa nge parce que ils veulent récupérer l'âme. Nge me sadila bawu luzingu ya nge nyonso, na moment ya lufwa ba ke zola kurécupérer nge, puisque nge ke muntu ya bawu. Ni kuna beto ke talaka, le malade s'agite, yandi ke na kunwana, yandi ke agité. Ni mambu yina yandi ke tala yina, mais beto, muntu ke ntete moyo ke na kutala ve. Bon, na buna yandi kufwa, mais yandi ke na kutala bamambu yina ke na kutalisa yandi boma. E tata yayi, na ntangu ya lufwa ya yandi, yandi ke na kutala ba démons me kwisa kuencercler yandi, ba ke na kumenacer yandi. Boma ke na kusala yandi, puisque beto nyonso ke vanda na boma ya ba démons. Forme ya bawu ke pesaka boma. Yandi ke na kunwana na mpasi ya lufwa. E ni kuna yandi ke na kutala ba anges ya zulu me kwisa, ba anges ya mbote me kwisa, ba me bingisa ba démons yina vandi menacer yandi. Ba ya nkaka me landa ba esprits yina. Ba ya nkaka me entourer mfulu yina yandi vandaka. Ba ya nkaka me kwisa kusimba yandi na kuconsoler yandi, pour que yandi vanda diaka na boma ve. Ni kuna yandi ke na kuyufula bawu: Beno ke banani? Beno muntu ke na kusala munu mbote? Ni kuna ba ke na kuzonza: Beto me katuka na zulu. Beto, nge basisa beto na boloko ya purgatoire. Misambu ya nge kunataka beto na paradis. Ni yau yina beto mpe Nzambi me filisa beto na kwisa kupesa nge maboko. Samu ti ntangu ya lufwa ke pesaka beto boma. Nous savons qu'il y a le jugement particulier qui nous attend aussitôt. Ya ke vingila ve, jugement particulier ke na kuvingila beto, nous devons rendre des comptes. E beto me zaba wapi luzingu beto ke na kunata awa na ntoto. Samu na masumu yina beto ke salaka, ni yina ke pesa beto boma ya lufwa. La peur de l'inconnu, la crainte du jugement particulier qui nous attend avant le jugement général qui se fera à la fin du monde. Na yina ba me zonza yandi ti beto me kwisa kusoulager nge samu ti nge basisa beto na boloko ya purgatoire, kizunu me kota na ntima. Boma me manisa, e yandi me kufwa na kati ya kizunu. Ni kuna yandi ke na kutala ba anges, ba bilunzi yina kwiza baka yandi, me kunata yandi directement na paradis. E ba saints ke na kuyamba yandi na kati ya kilengi. Bayina nyonso yandi basisaka na boloko ya purgatoire me kwisa kuyamba yandi. Bayaya, ya ke zola kulakisa beto importance ya dévotion ya bilunzi ya purgatoire. Musambu yina beto ke salaka, ba messe yina beto ke lombaka samu na bayina tekilaka na lufwa, ya ke kwendaka ya mpamba ve. Même si muntu yina beto ke na kulombila messe basika déjà na boloko ya purgatoire, Nzambi ke zaba na nani yandi ke pesa grâce yina ke lié na messe yina nge ke na kulomba, to chapelet yina nge ke na kusala samu na muntu ya nge. Ya ke kwendaka ya mpamba ve. E Nzambi lenda kuzimbana ve nyonso yina nge me kusala na luzingu ya nge samu na bilunzi ya purgatoire. Nous savons que Dieu est omnipotent. Il est miséricorde, mais il est également justice. Ni yau yina na ntangu ya lufwa, c'est le moment de la justice. Et justice yina ke se manifester à travers jugement yina ke na kusalama samu na kilunzi. Mais malgré cette justice, Dieu reste amour. Voilà pourquoi il suscite des vivants pour intercéder, pour se sacrifier pour les âmes du purgatoire. E musambu yina ke vandaka ya mpamba ve. Mutindu nge me kusadisa bilunzi ya purgatoire na bumoyo ya nge, ni mutindu yina mpe Nzambi ke zaba kuvutula nge yau na ntangu ya lufwa ya nge. Ni kuna bayaya, beto sala ngolo na kusambilaka samu na bilunzi ya purgatoire. Nous devons prier pour ces âmes tous les jours de notre vie. Ba chapelet kele, ba prière kele, ba messe kele yina beto lenda kulomba samu na bau. Beto zimbana bau ve. E beto ke zaba kurécolter nyonso yina beto ke sala samu na bau na kilumbu ya lufwa ya beto. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, ya premier vendredi de l'année 2025, me manisa. Matondo na beno nyonso me landa munu. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, e na manima ya talatala me kuvanda Ghislain Eguya. E bonne année na beno nyonso. Nzambi kuvanda na beto nyonso mvula yayi ya 2025. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.